Cyprus. Bronze medaille für Island, Mark Jonsson. Médaille d'argent représentant le Luxembourg. Silver medalist representing Luxembourg. Silver medalist für Luxembourg, Sebastian Hofer. Médaille d'or représentant Chypre. Gold medalist representing Cyprus. Gold medal für Zypern, Nikavros Stylianou. Bronze medal. Please stand for national anthem of Cyprus. Dit was een goed optreden van de naam van Cyprus.